Shalom. 18 Julai 2022. Pulang ke Afrika. Kemudian berkatalah seorang malaikat Tuhan kepada Filipus. Katanya, bangunlah dan berangkatlah ke sebelah selatan, menurut jalan yang turun dari Yerusalem ke Gaza. Adalah seorang Ethiopia duduk dalam keretanya sambil membaca kitab Nabi Yesaya. Kisah Para Rasul pasal 8 ayat 26 hingga 28. Setelah Stefanus mati syahid, mulailah penganiayaan yang hebat terhadap jemaat di Yerusalem pada ayat yang pertama. Salah seorang daripada mereka yang ditembak oleh meriam penganiayaan ialah Filipus, yang merupakan salah seorang diakon yang berbangsa Yahudi Yunani, yang sekarang memikul tanggung jawab kepimpinan setelah Stefanus didiamkan. Filipus bukan sahaja masuk ke Samaria yang terletak di utara Yudea, tetapi juga diarahkan oleh Roh Kudus untuk pergi berjumpa dengan seorang pencari kebenaran dari Ethiopia. Nampaknya, pegawai tinggi kerajaan Ethiopia ini yang mungkin mempunyai darah Yahudi atau seorang penganut baru, pastinya selalu pergi ke Yerusalem semasa perayaan. Judaism tradisional amat sukar menerima kes pegawai tinggi kerajaan Ethiopia ini. Bukan sahaja kerana dia mempunyai kulit yang lebih gelap, tetapi status sebagai seorang sida-sida akan menghalang dia daripada upacara-upacara tradisi bait suci. Kita lihat dalam Ulangan 23 ayat yang pertama. Sida-sida diejek oleh masyarakat umumnya karena mereka dianggap sebagai bukan lelaki maupun perempuan, dan mereka dianggap atau dibandingkan dengan katak yang hidup dalam dua alam, di darat dan di air. Sida-sida ini mungkin menerima penerimaan yang pelbagai di Yerusalem. Namun Tuhan melihat kelaparan di hatinya, dan dia mengutus Filipus dalam perjalanan untuk memberi kenyataan yang indah bahwa Yesus ialah penggenap hamba yang menderita, seperti yang digambarkan dalam Yesaya 53. Setelah sida-sida itu yang telah mempelajari kitab suci sekian lama dan telah menerima kebenaran sekarang yang Yesus ialah Tuhan, dia dibaptiskan dalam persekutuan umat percaya. Dengan itu, Kisah Para Rasul menyatakan dengan tegas bahwa bukan dari mana asal kita maupun bagaimana rupa kita yang menentukan kedudukan kita dengan Tuhan. Hanya satu-satunya kriteria sama ada kita akan dianggap sebagai anak mukjizat Abraham atau tidak adalah iman kita kepada Yesus. Mari berdoa. Tuhan yang begitu pengasih akan kami, terima kasih atas renungan pada hari ini bahwa rupa kami atau kedudukan ataupun status kami tidak menentukan adakah kami ini umat Tuhan, tetapi iman kamilah yang menentukannya. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.